Ok, loke ta bay sosode awe ta nos ta bay traha un batat a la vlui ku su balchi vegetal. E batata eigenlijk aki di fòrnu ta bay ta di tal manera ku wak ora bo mir'é bo no por keda sin pidi p'e. Ok, di tal manera ta bay wòrdu traha, dus stay tuned pasobra e batata ku su balchi. Ku su sous ku su kosnan, paprika ku su kosnan ta bai wòrdu traha. Dus un saludo ta bai pa mi ruman Alexis Meriana, Papu. So papi a bin ta yama mi afó. Ok, Papu a bin ta traha su kosnan, manda nan fòrnu ku ko. Anto e ora ei Steven a disidí di bin aden. Ok, despues ora mi kaba mi ta bai pa Argenis, pasobra Argenis tambe a yama mi afó. Argenis a traha shake. Argenis a traha un shake pa mi. E shake ta, mira ki e shake yená ku berdura, spinazi, kiko ku tòrno. Ora mi a dal e shake, e shake a bamba na e kuminda. Ke men di Argenis mi ta bin pa bo. Mi ta bai traha un shake rabiá, ke men un shake multivitamina, ke men un shake ora bo dal e koi bo mester kome mes henter e dia. Hoor. Un shake ku ta yena bo ku tur tipo di vitamina. Un shake eigenlijk mi ta bai traha ku ora bo dale koi. Mira aki e ta e ta sirbi pa wowo, pa djente, pa man, pa pia, pa nanishi, pa orea, pa tur kos e shake aki ta bai sirbi p'e. Dus Ergenie stay tune, e shake ta bai bin pa bo. Awor aki ami ta bin pa bo. Asombra bo ta traha kon nan dushi, bo ta traha kon nan den fòrnu, bo ta hasi bo kosnan dushi, pero mi tambe ta bai bin. Dus esaki ta e challenge, a Men's Challenge. Unda man a man nos ta bai, a nos ta bin ku e kumindanan dushi pa nan sa ku hende hòmbernan ora nan drenta den kushina ta sòri. Ok? Anto, ok, dus nos ta bin ku esaki ta e challenge di AWN Ministry. AWN Ministry ta start ku su challenge. Ok, ora ku nos drenta kushina, ke men di damasnan stay tuned pasobra ora ke hòmbu drenta kushina, damanan tin ku keda rustig. Ha? E damanan tin ku, manera nos ta bisa ku e mekoi, ha? Fil e kuminda, keda rustig. Chill gewoon, fil e kuminda keda rustig, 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 no punta pa resèpt. No puntra pa nada pasobra e kon aki no tin recept specifico. E recept ta den nos curason, e recept ta dor cu nos ta koki, bo ta haña e cos delicioso. Ke men damanan sinta rustig, AWN Ministry Men Challenge, Papu versus Steven versus Argeni, cua ta esun cu ta cushina mas dushi? Stay tuned! Ok, prome ku nos ora nos lanta mindu bo ta dal bo te di anis. Ok, bo ta mira e te saka humi, bo mira, bo ta dal bo te di anis. Bo ta sòru pa bo wasbak ta limpi limpi, bo ta buta bo kamera akinan pa bo bo dòbel chèk si tin algun mikrobio ta kana riba dje, si no tin e ora e ta ok. Bo ta sòru pa tur kos ta nèchi, bo tayonan ta labá, bo wasbak ta seku. Ok, awor ki mi tin un kuchara bo ta ei riba prosedor ku mi a kaba di traha te. No draai mi te akinan. Ok, mi koladó pasobra ta kos vers, kos fresku, nada ku hende saki te yená ku kafeina. No, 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 no. Tur kos ta nèchi. Bo ta sòru pa tur kos ta nèchi, bo ta dal bo te pa bo ku e forsa i despues bo ta start ku bo kuminda pa e dia ei. Stay tuned, nos ta bai bin ku e kuminda. Woho! AWN Ministries. Peskando batata pa mi kome aki mas, mesa batata, batata Jenny, batata Jenny. Ora. Dale koe sigui basha su saus riba djena aki. Mira aki. Ora e kaba bo ta saka su potret mustra bo. Kuna ke kabere be, ma kabere be un tiki. Ah. Mira cosa ka humi. Ake nos bai mande forno. Oh, mané mi si. Cosa ka humi. Ake forno we ta bai blad. Ta bai forno su extra virgin oil. Ok. Ki ta inventario pa dje paso kon? Ambo lo mai stop ambo. Koki ta bai ta sumamente delicioso. Bisiñanan ta bini pa wak ta kiko ta kentando den e forno. E kos ta bai ta delicioso. Batatanan butá den forno. Bisiñanan ta bin, nan ta sinti e oló i nan ta bèl puntra kon yama e lokual ku ta wòrdu kushiná. I den e kuadro ei mi no ta kontestá dirèkt pasobra tin bisiña tin mei yama belasting i bisa ku tin tramentu di sèn akinan. I den e kuadro ei mi ta mi ta mantené mi silensio i mi ta bisa nan, Wèl, esaki ta pa uso propio, mi no ta bendele, sòri, bai chines kumprele i wak si e ta smak minkó. Pero despues un bisiña ta bisa mi, Pero Steven, m'a kere ta un habentista bo ta. I den e kuadro ei e ta kue mi kurason, e ta kibrele. I e ta pone ku mi tin ku dun'é tòg un tayó pa e por bai kas i sabori'é. E batata ta asina dushi ku eigelijk praktikamente mi no tin gan di parti'ele pa niun hende. Pero mi ta kue mi Beibel abié, Skritura ta dal mi den mi kara, bisa mi, Stima bo próhimo manera mi mes, i mi ta bai seka e bisiña primi bèl i tòg dun'ele un pida pa e por keda kontentu. Esaki ta e asuntu ora bo ta kushiná muchu dushi, e hendenan tur ta puntra i bo ta keda práktikamente sin nada pasobra bo mes no a komprondé e mensahe. Esaki ta e batata, trankilo, nos ta bai hasi kent'é. Esaki tin sustancianan kuné. Ok, wak e batatanan, bo mester sai dje. Awor aki nana nos ta bai buta e loke nos ta yama, ok, nos ta wak den e kos akinan. I nos ta bai strooie riba e loke wal ku nos ta yama batata. Nos ta bai strooie riba dje i e ta bai bira un kos masha masha dushi mes. Ok, bisiñanan un beki ta bin primi bèl pasobra holó ta bati nan, nan no por bin kla For di unda e olor dushi ta sali. Ok, dus den e kuadro ei, akinanan esaki nos ta yama batat à la vleur. Ok, e ta un, e ta un estilo di kushiná, eigenlijk e tin su italianoheid kuné, ok, pero djei mes e tin un tiki sabor dominicana kuné, ok. Anto dor ku e tin su sabor, eigenlijk e sous ku mi ta bai traha, eigenlijk ta di Francia, e ta e ta e ta e ta chouffluit à la vleur. Esei ta e sous otro. Ok, anto kinana nos ta nos ta nos ta nos ta oh mi si. Ok, ke me esaki eigenlijk praktikamente bo no ta hañ'é kumpra den tienda. E ta un, e ta un alimento eigenlijk ku ora bo wak e bon, bo ta keda pasmá di dushi ke ta bai smak i bo ta bai i bo ta bolbe pidi un rònt, bo ta lubidá mes riba Reforma Pro Salud, bo ta lubidá riba Temperansia rápidamente pasobra e kos ta asina dushi ku bo ta kome te bo ta bira fuma práktikamente, pero esaki nos ta yama batat à la vleur. Sper'el e ora e ta kla. Lo bo ripará e ora ei e dulsura ku bo ta haña di batata. E batatanan aki no ta tur hende por prepar'é. Ok, e tin su proseso kuné. Ok, tin hende ta trata di hasiel, pero e no ta Nos ta mirando ku nos a kòrta tomati, pero tambe nos a kumpra un pa, nos a kumpra paprika di diferente koló. Ta pa e por wak paso bo mester tin diferente koló den bo tayó. Ok, awor aki mi ta bai hawé un tiki mas atrobe. E proseso ta largu pero e final ta dushi. Ok, e ta doleroso paso bo tin ku kòrta. Pero una bes ku bo kòrta bo ta sana i ora bo sana bo ta ña bo ta kue e lokual e alimento aki. Labele, kitando tur e pokarianan ku nan a spuit riba dje i ora e ta limpi bo ta mand'é fòrnu. Huntu ku e batata leke bai sink drenta penetrá den e batata. I ora e ta kla, bisiñanan ta yama i nan ta puntra kunda ba kumpra e kuminda i mi ta grandi ta nan sorpresa ku nos no ta kumpra kuminda, nos ta trahe nos mes. Pasobra e plaka ku mi ta saka ayanan. Mi ta kumpra dos saki batata kushiné mi mes, traé mi mes, keda, bolbe partié, kent'é siguiente dia, kanté aki dos dia, ah, wela ta kome, tanchi ta kome, tur hende ta kome, i den e kuadro ei nos ta bai mand'é fòrnu. Siguiente paso ta ku nos ta bai kòrta siboyo wil wil Bota riba e batata. E siguiente paso bo tin ku laga e batata ei rib'é, ok, un par di minüt, ok, mas o ménos un diesinku minüt pa binti minüt. Despues bo tin ku mand'é fòrnu, anto djina ta kue su sabor, ok. Despues bo ta kòrta e siboyo wil wil, despues nos ta pone drumi ban di banda, laga e slice slip bin abou for dje batata, ok. Warda un rato asina. Nos ta bai kòrta un siboyo chikí, e no mester ta grandi, ok, e su peso no mester ta hopi pa no e daña e batata su sabor, ok. Dus bo mester tin e tamaño aki di siboyo. No buska un siboyo mas chikitu ni mas grandi si sino e ta pèrdè su supstansia. Nos a buta e siboyo, awor aki ke kos tin mas o ménos un par di minüt a herebé. Nos ta buta e simboyo ban di dje laga e drumi kantu di dje. Esaki nos ta yama onion ring. Ok. Tipo di siboyonan aki bo no ta haña nan tur kaminda. E fòrnu ta kayente, bo no por chansa ku e fòrnu. Ok, un bes ku nos ta pone otro supstansianan ban di dje. Ok, ku nos ta yama batat a la vlei. Ok, no ta tur hende konosé. Ok, awe bo a sera konosí kuné. E kuminda aki mas o ménos e por kosta bo eigenlijk alrededor di kuarenta pa sinkuenta euro eigenlijk pa un porsi chikitu. Pues e forma ku ta wòrdu kushiná e no ta un forma komun i koriente. E tin su proseso kuné i bo mester sa di dje. Ta p'esei e ora ei no ta tur hende ta kapas pa e ora ei trah'é. Dina nos tin nos tomati ku nos kosnan akinan. Nos tin laga e kabe skore. So si un tiki awa di mas lèk den dje, e kuminda ta pèrdè su sabor. Nos ta tap'é bèk, nos ta wak e dje seka i nos ta mira e proseso ta kana. Ta habri e fòrnu bèk despues di un par di minüt. Nos ta kue e parti di e koki, nos ta buta banda di dje. Ok, nos ta laga e drumi den su banda asina aki nechi nechi asina. Ok, e tin su sabor kuné, e ta bai sinti pasobra e kos ta fòrnu. Ok, e delisioso dje kos mester ta ku e ta fòrnu. Ok, nos ta tira un tiki di esaki riba dje. Nos ta laga e hasi su kos ideanan, laga e kunsumí. Bira e lokual ke ta bai bira. Na final bo ta ripará ku e koki a bira un kos ku bo mes no sa dje. E koki ta dal asina dushi ku nan ta bai manda pa mi kokinan di Alemania, kokinan tambe di Surnameo, ke esei a faya, nos ta kue despues. Ok, pero e tin su forma di tir'é i no ta tur hende por kuné. I ora ei den e kuadro ei nos ta hasi esakinan ta keda p'e salada pa nos pone den su banda. Ok. Salada den wasbak. Ok. E kos ta kentando pa bai dilanti akinan. I nos ta mirando su progreso manera nunka antes. I nos ta disidí di hisa e ya e ta tur tur e e wèker ta sigui kaba nos ta mand'é un tiki bèk. Nos mand'é bèk si nos ta sinti ku ainda e kos no tin e sabor ke meresé. Salada tambe dushi dushi kòrtá nèchi kòrá kòrá manera e sopor. Ok tomatinan ta skondí bou dje salada. Di un forma diferente, un forma hopi baliente. Ok? Kinanan tambe nos tin poko balchi traha dushi dushi drumi den su saus. Un beki nos ta kente. Ora ke termina nos ta sa e sabornan. Ok, bise ta kla. Olor ta bati mi di tantu dushi ku e ta. E oló ta batí mi i e zonido ta zona. Bo ta skucha e zonido djaleu. E sabor ta kue nos ta dal un hap purb'é, si e no ta sufisiente nos ta mand'é bèk. Den ku bo ta kushiná. Bo ta laba bo tayó pa bo pa bo pa bo pa bo pa bo wasbak keda nechi. No den tin kuenti laga kos bruá wasbak tur bruá ku no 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 tur kos bo ta usa. Bo ta laba direct pa bo kushina keda limpi ok despues ku bo kabi kome bo kushina ta limpi tur kos ta limpi direct no tin kuenti kos bruá bentá tur kos tin ku keda nechi limpi labá Ora esei tambe nos ta siña étika kon pa kushiná. Ok, no ta laga kos bruá, kushina bruá. Ah, tur kos mester keda nechi, nechi, nechi. Ratu, ora e kabi seka nos ta kue hawa tur kos nechi, laba tur kos bek. Ok, bo kushina tin ku keda bunita. Ok, tur kos mester keda nechi, na òrdu, pasobra nos ta yunan di Señor i e kosnan no por keda ku desòrdu. Laga nos trose e pañanan akinan. Ok, tur kos mester keda nechi, kushina limpi i nos no ta tra ku kos mahoso. E kos ta sa ku huma bo ta dip e cayenne paper den dje p'e kue su sabor. Ok, bo no sa e dje pero awor bo a siña. Esaki ta kushina antidiluviano. Ok, e balchi ta haña su sabor di cayenne. Nos a tir'é den dje ku su sous i e kos ta kue balchi ta bin haña su sabor, e ta bin kenta i e ta hañ'é. I den e kuadro ei e ta sous tambe t'ei. I nos e ta na shete, e ta na shete. Mira e number, shete. Shete ta perfekto. Esei ta e number ku bo tin ku kushiná kuné. Si bo kushiná na seis bo ta her'é. Esei ta e marka dje bestia. Pero si bo kumins'é ku ocho bo ta bo ta fay'é. Ta p'esei e mester, mester, mester ta na ochi. Nos ta parele pa e sabor keda den dje. Nos ta mantené na sero. Sero ta nifiká ku e ora ei ba kaba. E ora ei nos ta bot'é akinan. Nos ta transplant'é, mand'é aya banda. Nos batata ta kla i nos kuminda ta kla pa wòrdu sirbí. I awor aki nos ta bai kome batat a la vlei ku balchi vegetal, plant base, i su salada ku su kosnan ban di dje. Esaki ta lokal ku nos ta bai kome awe. Nos ta pue nos tayo i nos ta sirbi nos mes di un forma nos ta sirbi nos mes di un forma dushi. Pasobra nos ta yunan di Señor, nos tin ku kome kos bon. Nos no por ta kome chopa chopa riba kaya. Nos tin ku kome kos bon ku ta alimentá nos i ta duna nos e supstansia, e weerstandnan korekto, e nutroon ku e putroon. Ok? Nos tin ku kome kosnan ku ta duna nos lokual ku nos kurpa meresé. I nos ta terminá video akinan pa nos por bai sak'é. Batata ta kla. El a haña su kolónan. Bo ta mira e huma ta sali di dushi ke ta. Ok, nos ta bai wak awor e balchinan nos ta bai djis kinan nos hisa salada. Ok, ok, nos ta bai wak awor, nos ta bai wak unda ku e. Asina ki un style. Ah. So ja, bo tin ku wak den daña, ta p'esei bo tin ku usa kucharanan eigenlijk um, praktikamente. So pone stof tambe na shete, shete ta sifra perfekto. Si bo pone na ocho bo ta heré. Si bo pone na seis, eh, bo ta mira tres bia e ta bira un number di e marka dje bestia. P'esei nos ta mantené na shete. E number perfecto y e ta kenta cu su sabor manera mester ta, e ta saca huma manera bo ta mira riba screen, manera bo ta mira riba pantaya. E saus tambe ta ey completo. Ok, un beki nos ta coge su cayenne paper. Cayenne paper tambe, laga nos wak unda nos a bute un tiki mas ariba, nos ta bay coge. Su cayenne paper ta caba duna su sabor, nos ta mira tomatinan huma ta sali di dushi ke ta. Esaki nos ta yama tambe balchinan vegetal. Balchi tra di gehak kosnan, ah, nada ku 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 bestia, ku animal, ah, buta bestia sufri, matele, ah, un pober bestia inosente impidi p'etei, pero bo ta kue mat'e i bo ta kom'e. Pero esaki ta un balchi tòg plantaardig. E no tin nada animal den dje. E no ta kontené lechi di baka ni nada prosesá. Tur loke ta kontené ta sousnan drechá. Si bo e kòrtá wil wil, ah, un tiki aki, un tiki ayá, e ta kontené e kosnan dushi. E ta, e ta, e ta, e ta, e ta, e ta, ah, stòp homber. Di tantu warda. E kuminda aki ta dushi sirbí balchinan vegetal plant-based. Nos ta mira e batata ta saka huma i e kuminda tin su kolónan nutritivo kuné. Ora bo wak e kolónan so e ta si bo kòrda Génesis kapítulo unu. E kapítulo di kreashon kaminda ta mustra bo tur kos bon. I ora ei ora bo wak e balchi plant-based e ta drumí e ta saka su huma, bo ta mira tomate, siboyo, wil wil bentá riba dje. Ah, ku su promenton, ku su, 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 ah, ah, di koi me koi, ah, tur e kosnan e, e ta kla pa wòrdu komé. Un toyo sumamente kolorido. I masiki bo wak si bo no por igual'é. Hopi ta bèl mi puntra mi, Steven, kua ta e resèt? Bisa mi pa nos por kushiné inmediatamente. Yunan ta puntra, kasá ta bisa, wèl, dia bo kushiné, mi ta bolbe bèk kasa ku bo di nobo. Pero e resèpt no por wòrdu kompartí pasobra e ta speshal. I ora ei esnan ku komele ta esaki so nan lo keda pidi. I ora nan ta sali for di balans, ah, nan ta lubidá mes riba e forma pro salú, pero komo ku mi tin ku ta un voorbeeld, mi no por duna e resèpt pa bo keda komé i keda komé rest di bo bida. I nos ta bai komé. Awor ki nos ta bai disfrutá di dje, no tin pa igual'é. Esaki ta e kuminda dushi di e kòki Stevie Cristina. El a kushiná pa tur hende por mira. Paso paso nos a pasa ban di dje. Riba trabou akinanan tambe manera bo mes por ripará. Mi kòptelefon ta akinan, mi, mi, mi token ta akinan. Pero nada no por detené mi. Nada no por stroba mi di kushiná mi kuminda pa mi kome. So si mi no kome mi ta dal abou, i si mi dal abou no tin nada mas. ATS HDTV Ministries.